Hi guys, අද මම මේ වීඩියෝ එකෙන් කතා කරන්නේ DBMS questions 21. හරි. ඉස්සෙල්ලා question set එකේ අහලා තිබ්බේ subject වල අඩු බලකුඩු, වැඩි බලකුඩු, අඩු බලකුඩු ගත ශිෂ්‍යයා වගේ දේවල් අඩුම ඒවා මේකෙත් අහලා තියෙන්නේ වැඩි බලකුඩු ගත්ත ශිෂ්‍යයා වැඩි බලකුඩු ගත්ත subject එක වැඩි බලකුඩු ගත්ත ලකුඩ වගේ දේවල් තමයි මේකේ අහලා තියෙන්නේ. හරි මේකෙත් අපි මේකේ ප්‍රශ්න වලට උත්තර දෙන්නේ DB database එක තමයි මේකේ ප්‍රශ්න වලට උත්තර දෙන්න තියෙන database එක තමයි exam marks DB කියන database එකෙන් තමයි මේකේ ප්‍රශ්න අහලා තියෙන්නේ. හරි මේකේ පළවෙනි ප්‍රශ්න විදිහට අහලා තියෙනවා what is the highest marks obedient in the first term mathematics subject. හරි පළවෙනි ප්‍රශ්න විදිහට අහලා තියෙන්නේ මොකද්ද first term test එකේ වැඩිම ලකුණු ගත්ත ලකුණ මොකක්ද කියලා තමයි අහලා තියෙන්නේ. first term test එකේ ගත්ත mathematics වල ගත්ත වැඩිම ලකුණු මොකක්ද කියලා තමයි අහලා තියෙන්නේ. ඉස්සෙල්ලා වීඩියෝ එකේ වගේම මම මේකේ query ගහලා තියෙනවා. ඔයාලට පේනවා නැත්නම් මේ query ගහන්න ගියොත් මේ ලොකු query තියෙන්නේ ලොකු query තමයි තියෙන්නේ මේ විදිහට ඔයාලට පේනවා query මේ විදිහට rule 7ක් විතර query දිග query තියෙනවා. ඒකින්ද වීඩියෝ එක දික් වෙන ඉඳ මේ විදිහට query මේ විදිහට දාගෙන තියෙනවා query tab වල. හරි මේක තමයි පළවෙනි ප්‍රශ්නෙට අදාළ query එක. ඔයාලට පේනවා මේකේ තියෙන්නේ select max කියන්නේ වැඩිම max student exam marks record mark එක තමයි දාන්න කියලා තියෙන්නේ from exam marks db කියලා database එක දාලා තියෙනවා dot student exam marks record කියන table එකට ඉනෝ join කරලා තිනවා exam term කියන table එක on student exam marks record exam term id එක සමානද කියලා බලලා තිනවා exam term කියන table එකේ term id එකට student exam marks record කියන table එකේ exam term id එකට exam term කියන table එකේ term id එක සමානද කියලා බලලා තිනවා. ඊට පස්සේ ආයිනෝ join කරලා තිනවා subject කියන table එකයි student exam marks record කියන table එකයි මේකේ student exam marks record කියන table එකේ subject id එකට subject කියන table එකේ subject id එක සමානද කියලා බලලා තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ where exam term name එක කරන් දෙනවා first term කියලා first term එකේ තමයි අපෙන් අහලා තියෙන්නේ and subject කියන table එකේ subject name එක තමයි mathematics කියලා මේ විදිහට අරන් තියෙනවා. ඔයාලට පේනවා මේක run කරපුවාම මේ විදිහට mathematics වලට first term එකේ වැඩිම ලකුණ 90යි කියලා මේ විදිහට ඇවිල්ලා තියෙනවා. හරි දෙවෙනි ප්‍රශ්නෙන් අහලා තියෙන්නේ what is the highest marks obtained in the second term science subject. දෙවෙනි ප්‍රශ්නේ අහලා තියෙන science subject එකේ දෙවෙනි වාරයේ science subject එකට ගත්ත වැඩිම ලකුණ මොකක්ද කියලා අහලා තියෙන්නේ. හරි මේකේ query එක මේ විදිහට ලියලා තියෙනවා select max student exam marks record කියන table එකේ mark එක තමයි අරන් තියෙන්නේ from exam marks db කියන database එක කරන් student exam marks record කියන table එක කරන් තිනවා student exam marks record කියන table එකට ඉනවා join කරලා තිනවා exam term කියන table එක ඊට පස්සේ student exam mark record කියන table එකේ exam term id එකට exam term කියන table එකේ term id එක සමානද කියලා බලන්න තියෙනවා සමානයි කියලා දාලා තියෙනවා ඉන්න join කරලා තියෙනවා. ඊට පස්සේ ආයි ඉන්න join subject කියන table එකට student exam marks record කියන table එක join කරලා තියෙනවා ඉන්න join කරලා තියෙනවා join කරලා තියෙන්නේ student exam marks record කියන එකේ subject id එකයි subject කියන table එකේ subject id එකයි තමයි ඉන්න join කරලා තියෙන්නේ. ඊට පස්සේ where exam term name එක තමයි second term එක වගේම subject name එක තමයි science subject එක.
හරි මේක රන් කරපුවාම මේ විදියට දෙවෙනි වාරේ සායන සබ්ජෙක්ට් එකට ගත්ත වැඩිම ලකුණ මේ විදියට 95යි කියලා එනවා. හරි ඊට පස්සේ තුන්වෙනි ප්‍රශ්නේ අහලා තියෙනවා what is the highest marks obtained by the student of all the subject in the second term. හරි මේකේ අහලා තියෙන්නේ ස්ටුඩන්ට් ලා ගත්ත වැඩිම ලකුණු second term එකේ හැම විෂයකටම ගත්ත වැඩිම ලකුණු මොකක්ද කියලා තමයි අහලා තියෙන්නේ. මේකේ තුන්වෙනි ප්‍රශ්නේ කුවරි එක තමයි මෙන්න මේ කුවරි එක වැඩිම ලකුණු ගත්ත ස්ටුඩන්ට් තමයි අහලා තියෙන්නේ. හරි මේක තුන්වෙනි කුවරි එක මේ විදිහට අපි අරන් දෙනවා select student care table එකේ index number එක student ගේ index number එක student ගේ first name එක student ගේ last name එක අරන් තියනවා මේ විදිහට. ඊට පස්සේ from student exam marks record කියන table එකට inner join කරලා දෙනවා student table එක. ඊට පස්සේ student exam marks record එකේ student index number එකයි student කෙනෙක්ගේ index number එකයි මේ inner join කරගෙන තිනවා. ඊට පස්සේ inner join කරගෙන තිනවා exam term කියන table එකයි student exam marks record කියන table එකයි. ඊට පස්සේ student exam marks record කියන table එකේ exam term id එකට join කරලා තිනවා exam term කියන table එකේ term id එක. ඊට පස්සේ where student exam marks record dot mark එක කරන් තිනවා in මෙතන අපි sub query එක ගන්න දෙනවා select max වැඩිම ලකුණ student exam marks record කියන එක වැඩිම ලකුණ මේ විදිහට අරන් තිනවා. ඊට පස්සේ from student exam marks record where student exam marks record dot exam marks term id එක in මෙතන sub query එක ගහලා තියෙන්නේ select exam term dot term id from exam term where exam term dot term name එක second term කියලා මේ විදිහට හදාගෙන තියෙනවා. ඊට පස්සේ මේක run කරපුවාම මේ විදිහට output එක එනවා first name එකයි last name එකයි මේ විදිහට student ගේ එනවා STU003 කියන index number එක තියෙන student තමයි මේ විදිහට වැඩිම ලකුණු අරන් තියෙන්නේ. හරි ඊට පස්සේ හතරවෙනි ප්‍රශ්නේ මේ විදිහට අහලා දෙනවා which subject got the highest marks in the second term. හරි මේක අහලා තියෙන්නේ හතරවෙනි ප්‍රශ්නේ which subject got the highest marks in the second term. හරි මේක ප්‍රශ්න අහලා තියෙන්නේ දෙවනි වාර විභාගයේදී වැඩිම ලකුණ ගත්ත සබ්ජෙක්ට් එක තමයි අහලා තියෙන්නේ. හරි මේකට අදාළ කුවර එක තමයි තියෙන්නේ select all from subject where subject.subject id in මෙතන sub query ගහලා තියෙන්නේ select student exam marks record subject id from subject term exam marks record where subject exam marks record dot mark in sub query का select max කියන්නේ වැඩිම student exam marks record එක වැඩිම from student exam marks record where subject student exam marks record exam term id in the in sub query का select exam term id එක from exam term where exam term name එක තමයි second term එක. හරි මේක run කරලා බලපුවාම අපිට මේ විදිහට output එක එනවා. subject id එක 3 වන සිංහල language literature කියන එක subject එක තමයි සිංහල භාෂාව හා සාහිත්‍ය කියන subject එක තමයි වැඩිම ලකුණු අරන් තියෙන්නේ. subject එකට තමයි වැඩිම ලකුණු අරන් තියෙන්නේ. හරි ඊළඟ ප්‍රශ්නේ තමයි find the detail of student who got highest marks in the second term. දෙවැනි වාර විභාගයේදී වැඩිම ලකුණු ගත්ත ශිෂ්‍යයාගේ නම තමයි details තමයි හොයන්න කියලා තියෙන්නේ පස්වෙනි ප්‍රශ්නේ. හරි මේකට අදාළ උත්තරය තමයි
then මුලින්ම select student index number වැඩිම ලකුණු ගත්ත ශිෂ්‍යයාගේ index number එක first name එක last name එක කියන දේවල් තමයි අරන් තියෙන්නේ මේක first name එක last name එක from student exam marks record inner join කරලා දෙනවා student table එකයි exam marks record කියන table එකයි exam marks කියන record exam marks record කියන table එකේ student index number එකට inner join කරලා දෙනවා index student කියන table එකේ index number එකට I inner join exam term කියන table එකයි student exam marks record කියන table එකයි inner join කරන තියෙනවා student exam marks record කියන table එකේ exam term id එකට inner join කරලා දෙනවා exam term කියන table එකේ term id එක where student exam marks record marks in subcore එකක් select max student exam marks record dot mark from student exam marks record where student exam marks record exam term id එක in subcore එකක් තියෙනවා select exam term id from exam term where exam term name exam term dot term name එක තමයි second term මේ විදිහට අපි කෝර් එක දාගෙන මේක run කරපුවම second term එකේ වැඩිම ලකුණු ගත් ශිෂ්‍යයාගේ index number එක first name එක last name එක මේ විදිහට එනවා ශිෂ්‍ය student තමයි student ගේ index number එක STU003 නම සචිත්‍ර වික්‍රමසිංහ හරි ඊට පස්සේ 6 වෙනි ප්‍රශ්නේ find the detail of the student who got the highest marks in mathematics in the first term examination class which he studied හරි මේක අහලා තියෙන්නේ 6 වෙනි ප්‍රශ්න දාකුවර එක තමයි මේක mathematics subject එකට first term එකේ වැඩිම ලකුණු ගත්ත ශිෂ්‍යයාගේ class එක වගේම ශිෂ්‍යයාගේ තොරතුරු හොයන්න කියලා තියෙන්නේ mathematics subject එකට first term එකේ වැඩිම ලකුණු ගත්ත මේකට අදාළ කුවර එක තමයි මේක මේ කුවර එක මේ විදිහට ගත්තාම ඔයාලට පේනවා select all from student කියන table එකේ inner join කරලා දෙනවා class කියන table එකයි student කියන table එකයි මේ විදිහට class inner join class on student කියන එකේ class id එකයි class කියන table එකේ class id එකයි inner join කරලා දිනවා ඊට පස්සේ table එක join කරලා දිනවා ඊට පස්සේ where student index number in subcode එකක් දාන්න තියෙන්නේ select student exam marks record student index number from student exam marks record where student exam marks record mark එක in select max student exam marks record එක max ලකුණු තමයි දෙන්නේ from student exam marks record where student exam marks record dot exam term id select exam term in select exam term dot term id from term where exam term name එක තමයි first term එක and student exam marks record subject id in subcore එකක් select subject id from subject where subject dot subject name එක තමයි mathematics මේ විදිහට මේ කුවර එක run කරපුවම අපිට මේ විදිහට output එක එනවා index number එක තමයි student ගේ STU004 first name එක Amanda last name එක Moses gender එක female contact number එක තමයි මේක class id එක තමයි මේක class name එක තමයි 11A හරි ඊළඟ ප්‍රශ්නේ ප්‍රශ්න 6යි තියෙන්නේ එහෙනම් අපි මේ විදිහට question set 21 එකත් ඉවර කරා එහෙනම් question set 22 එකත් එක්ක හම්බෙමු මම කවිදුගාෂා